Bigyan ng ibanda kasi yun yung ibanda ng mga kopela ang mga kulong-kulong ikiwala is nila kung Jesus Hallelujah. Elisori sasa sisi Yesu kumbuke kusufika embusweni wako wajikuso ikinisile ngijikuwe namhlanje uzoba nami eparadesi. Ungaba ihora lesithupha kwase kuba mnyama emhlabeni wonke, kwaze kwaba ihora lesishiyagalolunye kwafiphala ilanga isihenqo sethempeli sadabuka phakathi. Hallelujah. Bakankulunkulu amazwi akhulunywa inkosi uJesu. Haleluya. Eyazinikela ngenxa yezono zethu ukuthi ize emhlabeni. Siyakhumbula before izofika lana ize esiphambanweni indlule esigabeni esinengane. Ngikhumbula ngelilanga iseGetsemane ithandazela ithuna. Haleluya. Kukhona indoda beyisinelisi. Haleluya. Ezimbili ezazinayo esiphambanweni, kodwa esinye sakhona sathi kuye uze umkhumbule uma usefika embusweni wakho. Haleluya. Uthi uJesu uthi namhlanje okusho uJesu esimbondayo asiwuJesu uJesu ophawuthayo, asiwuJesu ongazazi indaba zakhe. Uthi namhlanje, haleluya, esingahamba nathi namhlanje sesimphathile uJesu, esingahamba namhlanje sesiyomile eparadisi. Haleluya. Indawo kaNkulunkulu ikhuluma ngeparadisi, indawo lena uma ichaza. Haleluya. Bathi indawo enhle kakhulu lapho uNkulunkulu mayithuthabe besiliphuma, mayithuthabe jiwakhe. Haleluya. Bathi uJesu namhlanje izoba nawe eparadise. Haleluya. Ubeka indawo eparadise. Uma ngabe unceda kaNkulunkulu ungasele eparadise ungafika. Haleluya. UJesu ngekilanga khona lapha kuJohane 14 uyashona abafundi bakhe uthi kangawa uyezibhedlela akathi kathana uyezibhedlela uyathelekisa ukuthi ekangawa yozibona ezibhedlela bakhethukabenaka namhlanje uma bathina uphethuke uthola isibonelo lephethulezisothini yothola umbuso kaNkulunkulu namhlanje uzobona seseparadisi. Ngaba msibetha kaNkulunkulu ukuthi uphila habo ekhaya ubuyele emuva ungakutholanga namhlanje okunamhlanje kumanje lapho enkulunkulu khona uma ubheke esiphambanweni ebeke esiphambanweni uthezini namhlanje ukumamanje akathi mazofika empeleni usezogabanga uthi namhlanje wakutshela wazivuma uthembekile uthathelele. Hallelujah. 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 Yes. Hallelujah. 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 Is the name of prayer left, right, and center. Hallelujah. Okay, prayer Kulu. I am full of water. I'm full of water. When they are eating, it's for sale. I think that's it. What is happening? It's empilweni yakho nasenkambeni yakho. Ungakaze wonke veli
hayi namhlanje uyakushiya namhlanje sikhuluma namhlanje ngoba namhlanje isizulu lakhona indodana yomuntu ithembisa ngephakade ithi namhlanje nawe ngaba nayo. Haleluya, haleluya. Akathalekile ukuthi ulelesela kangakanani, akathalekile ukuthi usukelela uhlala khona uyiselelese njani, kodwa ucela uNkulunkulu ukuthi uzukhumbule embusweni wakho uthi namhlanje ngiyoba nawe phakade. Ngiyabonga because inkosise. Amen.